Malawi Today. Kwachanso Malawi kwachanso. Kaya mwadzuka bwanji mbali zonse za dziko lathu la Malawi. Nkhani imene tabwera lero mama uno. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kwa nzika ina iliyonse ya Malawi. Nkhani yomvetsa chisoni. Dziko la Malawi panopa lafika nopoti kaya tidziti bwanji chifukwa sikunali koyenera lerolo kumapezeka kuti Amalawi akuluza msilikali wa ame, timati wa ame bai kuphedwa. Ndiko akaphedwera mnyumba mwake mwa msilikaliyo kumvera. Zopatsa mantha atu. Ndiye kumafunsa kuti nanga wina asotetezedwa ni ndani pamenepa? Ngati akuphedwa msilikali, wina otetezedwa ndi ndaniso apa? Palinso wina amene sotetezedwa akuluakulu. Boma la Achakwera. Boma la Achakwera lafika tsono pothetsa nzeru. Amalawi nkhani imene mafuna tidandaulire iyi tsopano ndiye nkudandaula. Uku nkudandaulira kuneti apapa ndi tsopano tu zaonjeza. Chifukwa sizimene timayembekezera. Ndikumbukira 2024 lolo ngati 2023 koma khanga 2024 ku barracks kuzomba Kobe barracks. Kunachitidwanso chiwembu, kunalowanso achiwembu ku nyumba ya msilikali. I remember kuti kunali nkhani imeneyo. Inakambidwa wai zinatha. Lero ndizi msilikali wakayikidwa ndithu kumpoto, nyamata uja wapita wakaphedwera ku nyumba kwake, osati ku nkhondo kuti anali ku nkhondo koma nyumba mogona iyeyo. Akuluakulu sizikuyenda. Tiye tinene zoona sizikuyenda. Nkhani ili apa ndiyonena kuti dziko la Malawi lalowa chibwana tsopano. Ka chibwana chake tingano cha mtundu wanji. Mukutanga anyamata anu ayufi, a young pioneer, mukumaveka uniform ya usilikali, mumaveka uniform ya polisi. Anthu akamadutsa anyamata aja tikumapatsa ulemu kumaona ngati ndi asilikali, kumaona ngati ndi a polisi, not knowing kuti ndizigawenga. And I'm sure kuti anyamata amene amadutsa anthu amene wamapanga chipongwe chimene amadutsa, mwina anthu amayeza kuti kapena ndiogwira ntchito ku kampu komweko akudutsira zifukwa zina. Chifukwa mawu aja amakhala akulu aliyense sangamudziwa kuti uyu ndi wakuti. Nkumakapangana chipongwe. Zimenezi ndi ndondomeko ndi ndandanda wa zinthu zimene mwakonza nya MCP. Ainekeni mukuti mufuna zathana ndi chipani china, mufuna zathana ndi anthu ena. Komanso mukupha anthu osalakwa. Chifukwa anawa ndi osalakwa amene akuphedwa awa. Taganizani makolo awo. Taganizani ngati anali ndi family. Taganizani ngati anali ndi ana. Olo atapangisiro china chilichonse sichikugwirizana ndi moyo umene wapitawo. Izizi ifeyo tinadziwa, timadziwa ndithu kuti izizi pena pake sizikuyenda bwino. Ngati vice president wadziwa analephera kukasechedwa nkapeza kuti ndege inagwera kokwitima. Kokwitima kumene anena Valentino Phiri, kumene kunakanika asilikali ukafika kukasaka ndege kuti munthu yapulumutsidwe. Lelolo kumachitika izi sitikudabwa. A Valentino Phiri ntchito ayilephera. Akuluakulu tulani pansi udindo musakakamire iyi. Zimene mupanga sizabwinoyi. Sikoyamba atwaka. Chilowereni boma ilili zochitika zikuchuka. Ndi aja Clement Chiwaya okha ku parliament aja anapita. Lero ndi awaso akayuni. Guys, 3 times munthu yekha. Taganizirani. Tiyankhule zotani kodi mufuna titani? Pena paka president mukanamati mukamva zinthu zikuchitika kumayitana kwa akuluakulu anonga kusala akuluakulu zikuyenda. Mwina azikuzani chilungamo. Apati sizikuyenda. Apapa ndi sizikuyenda. Nyamata wapita msilikali. Ndengati akuphedwa msilikali. Munthu wamba aphedwa ngati ya hukutu. Tithawira kutiko. Ndentha yake ndino tatsani masiku angati. Pamene kuonetsa moyo umene. Lero uniform ya polisi ili ndi anyamata ayufi. Lero uniform ya ame ili ndi anyamata ayufi. Titetezeka bwanji, tidziwa bwanji kuti uyu ndi ndani uyu ndi otiteteza. Timudziwa bwa.
mungathe kuona mmene zinkachitikira pa anamiwa paja wapolisi nkumatsatirira akuyang'anira anamiwa akukokedwa wapolisi nkumatsatirira zizindikiro zonati uyu si wapolisi uyu ndi wapayoniya uyu ndi wa yufi anamutuma ti ukakhalepo mpokaonerere koma usakamenye nawo ngati ungakapeze mpato kamenye mobisira ndi zimene zinkachitika mmene pajapo ndi anthu akamanena kuti Valentino Phiri alephera ntchito mukutiso ayi Minister of Defense uyu wachitetezo walephera ntchito mukuti ayi anthu azingofa tikukamba zaku 47 49 munthu nduja wapita uja mosadziwika bwino titani dziko lino tili ndi nkhawa atu kwambiri tili ndi nkhawa Malawi tili ndi nkhawa ndipo ababa ndetasokonezeka koma nkhani yayikulu kufuna kusafuna zonsezi ndayinaka president chifukwa sikuti zimene sakumva ndipo sikuti alibe decision mungathe kukumbuka zimene zachitika ku South Africa mmene wachotsedwera ntchito nduna ya ku South Africa icha ineyo zimene simungayesere kuchita amene munamutola kunchosa ntchito ndi Sosteni Gwengwe Khawuja ndi amene munaona kuti uyu ndiye ngosavuta ena onsewo mukuopa kuti mwina mudziululana zazikulu simukuchita bwino komatu izizi kana uluka kadzete komatu izi tsiku lina muyankha Amalawi tibe chitetezo even ife amene tili mmakuka afe apolisi pa South Lunzu Blantyre Machinjiri kutengana apolisi kutenga galimoto ya polisi mfuti zawo kunyamuka kukalowa mnyumba mwa munthu ati kakukasechezi chani kukabamo ndalama kukabamo ndi maki ya galimoto nkhani kulephera kuitsata kupita nayo pa South Lunzu kupita nayo ku Ndilande kupita nayo ati kutuku kuli John kukakumana ndi akuluakulu kumeneko palibe kumango ipondereza mpaka na lero ndalama yapita ya munthu kukhala kwa mtundu wanji kumeneko apolisi tu ali mu uniform odziwika anthu kumadziwa nkwatchula mayina nkusiya phone number tinabwera timazasecha nyumba muno munthu asecha nyumba chabwino ngati anali ndi kuthekera kosecha osatenga search warrant bwa kungofika nyumba mja phasu nkusecha zimene amazifuna zonkubamo ndalama kumapita kupita kupachita follow up nkhani cha mpaka na lero from 1st April taganizani are we safe? We are not safe. Chifukwa chani zochitika zimenezi kuti nkhani zinazi anthu akumazivindika kuti tiye tizisiye tikasintha boma nkhani zinazi zilongosoka kuli Mr. Kanyenda ku polisi kwapatsira nkhani bwa palibe choyankhula chomveka cha mutu omwe. Do you think we are safe? We are not safe. Ndiye lero zikuchoka mnya kuphaso pano msilikali analakwa chani mwana wa ine yake a president neni makulemekezani komanso ndimamva nanu kukoma podzenga kuti ndi member wa Assemblies of God and time nje mnali president of Assemblies of God ndimayembekezera kuti dziko lino liyenda motsogozedwa ndi Mulungu muno wake koma zimene zikuchitika si zimeso tinkayembekezera. Please chonde nthawi sinathe mungathe kusintha zinthu even panopo nthawi sinathe president mungathe kusintha zinthu pano ndengati zikuchitika izi lero manyumba mutu tibe chitetezo anthufe manyumba mulibe chitetezo anthu akungonyamuka without search warrant kungolowa bla apita chifoti ulibe address ulibe ukudziwa ulibe kuthandiza palibe nkhani yapita ndalama kumangobera mmene moyo ukuvutiramo taganizirani ndalama zinapita 4.8 million kwa munthu osauka wakumudzi apolisi nkutenga ukagawana anthu amene ali pa payroll taganizani sizikuyendatu chavumbulutsa nkhani imfa ya msilikali yandipweteka ndi mwana amene ujayo anali nzambiri zoti achite pa dziko lapansi pano imfa yake sinene kukhala iyi dziko liti bwa ndengati zikuchitika izi lero tisanapite tsiku lovota kwadi tikamandika wiki yovota tikachitike ndicha ndi pempho langa amene muli close ndi apita muthalika panatuluka maonena kuti nthawi yovota apempha asilikali a United Nations abweko ndipo ndikuvomereza kuti chonde inu amene muli close ndi apita muthalika please mawu aja alimbikitseni zinaweza zichitike kuno kusabwa asilikali a United Nations mwina adzatitetezeko anthu awa satiteteza a Valentino Phiri awawa pali chachikulu chimene agwirizana anthu chimene afuna atichita Malawi chifukwa bweza amamva chisoni bweza makhumudwa zina zikachitika nkuona kuti ya izi zokha this is too much
koma ayi chikachitika chinthu akangati kuti nkhuku yaphedwayo akafa munthu ukangati nkhuku musamayankhule muli ndi umboni musamayankhule. Kodi umboni wa mtundu wanji munthu ali thapsa? Umboni wa mtundu wanji mukuti uzati nkokhwitima koma anthu akupeza ndege lipoyera? Umboni wa mtundu wanji mukuti munthu mufuna tiyankhule bwanji? Mufuna tiyankhule bwanji? I'm sure kunena kuti amene muli close ndi apita Mutharika uthenga uwu mutiperekera. Asilikali a United Nation azatiyandike azatithandize. Ife Malawi sitili safe ndi anthu awa akonza zoyipa. Komabe tidzikumbutsana kunena kuti kana uluka akamadzatera tsiku lidzafika zinazi mudzayankha chifukwa zikudabwitsa. Inali memba zimene zachitika kumvera kuzomba zinachitika ngati sanamwalire koma anabayidwa anavulazidwa. Ine ndikumbukira izinso ndi zina tsana kumalo kumene kunali koopsa kumene kumakhala chitetezo kunali m'mabarracks. So you can see lero kumabarracks kwasanduka ngati kandi pabala poti munthu azingoyenda ndi zinthu zake ukapha nzake nyumba. Dziko apapa tunde lafika pena. Anyway, tapangani mmene mukupangiramo koma uthenga wanga upite kwa apita Mutharika. Komanso tikukumbutseni kuti pali zina anthu mwina tangozisiya, pali zina tikudziwa kuti Mulungu atichitira chifundo boma litisintha zina zilongosoka. Amene mukuona kuti mwakwera pasana pa njovu tsiku lina mame mudzadziwa chifukwa mame simungadziwa. Koma lero muli pasana pa njovu lifika tsiku mutsikapo